Parce que c'est plus fort que moi et que dans un élan spontané, j'ai rédigé une chronique sur la chronique de Manoukian, une réaction amicale mais néanmoins claire, je l'espère. Cher André Manoukian, cher collègue. Parce que le bûcheron québécois de base et sa Maria Chapdelaine ont maintenant accès à Internet, au web ainsi qu'aux réseaux sociaux, j'ai eu l'occasion de vous entendre faire l'éloge du disque Punk de Pierre Lapointe cette semaine. J'en ris encore. Rien à redire sur tout le bien que vous en avez pensé, d'aucuns sait l'admiration que je porte à ce Pierre-là. Il est aussi de notoriété publique, et on m'en fait même parfois la remarque, pour ne pas dire le reproche, que j'ai pour la France, sa culture et les Français, une affection profonde. Je me sens de ce fait non seulement le droit, mais le devoir de vous signaler ainsi qu'à bon nombre de vos concitoyens et à une majorité de vos collègues qui trop souvent cultivent, comme vous, des raccourcis étroits, que vos cousins québécois, résistants francophones qui, selon vos dires, parlent un mélange d'archaïsmes fleuris qui vous font toujours bien marrer, en ont ras la tuque de votre insistance bornée à reproduire inlassablement un flot de clichés éculés quand il est question de parler de nous. Monsieur Manoukian, vous, je ne sais pas, mais nous vivons en 2014. Saisissez-vous ce que je dis. Ces mots-là sont-ils bien français? Avant de me lancer dans un exercice comparatif que la somme de poncifs utilisés dans votre présentation m'a inspiré, permettez-moi de proposer quelques éléments d'information au bénéfice de votre bonne compréhension. Pierre Lapointe n'est pas spécialement réputé pour sa naïveté primordiale, ni pour son optimisme naïf. Aussi, notez que malgré nos appels répétés aux habitants des Laurentides, personne encore n'a pu corroborer vos dires sur la salinité de l'air et ses effets de jouvence éventuels sur vos sinus bouchés. Selon vos dires, fondés sur de bons sentiments, je n'en doute pas et c'est bien là le problème, quand les bons sentiments se rapprochent de trop près de la condescendance, notre chanson propose un mélange naïf du nouveau monde teinté de révérence envers un passé mythique qui n'existe plus que dans nos cœurs. Cette naïveté du nouveau monde pourrait bien vous sauver, vous, les cyniques blasés de la vieille Europe dont le moral fout le camp. À 3 reprises, pour parler de nous, de l'artiste et de notre nouveau monde, vous utilisez les mots naïf et naïveté. Je vous suggère, cher André, pour une prochaine fois, quelques synonymes, ça nous changera. Benet, bête, bonasse, brave, candide, crédule, dupe, gogo, inexpérimenté, ingénu, innocent, poire et simple. Post-scriptum. André Manoukian, je vous propose pour écoute une chronique que nous ne ferions pas sur un disque français à venir. Mais où sont les nouveaux Maurice Chevalier, les nouveaux Richard Anthony? Ne boudons pas notre plaisir, et tel Louis de Funès dans le petit baigneur, installons-nous bérets vissés, clopes de papier maïs collées au coin des lèvres dans ce mignon troquet aux Vespasiano odoriférantes. Délectons-nous de cuisses de grenouille à l'ail, de cervelle au beurre noir et d'andouillettes triple A à la moutarde que nous dégorgerons au gros rouge qui tâche, et écoutons cette merveilleuse Émilie Simon qui fleure bon le camembert et nous rappelle les joies de la valse musette, de la Renault 5 et des macarons à la pistache de chez Ladurée. Cliché hot, c'est quoi ce cliché? Moi c'est cliché hot, cliché hot, cliché hot, cliché. Arrache ta chemise, bitch, t'es cliché hot.